Añár amir, añár baf, añár zonom diyé dé baf, añár amir, añár Rohingya koumor amir boinné dé, zibar nam niki Hafizullah, Amirul Muminin, Commander in Chief Hafez Ataullah asé, tañíyor añár bafor, añáre bafe zonom diyé dé híbar, ítara dunúzonor dormiyanor mazé aññí añár baforé añár amirolla bóli kurbani di félai fariyum, añár amiroré dase aññí basai loiya tákiyum dé, híba óilde aññí Amanacár muhábbot. Héndilla aññí Amanacár dilla muhábbot loiyaré, héndilla házar házar Rohingya ókkol soledde asé. Házar házar Rohingya nojuwan ókkol soledde asé. Mesalor torfor, mesal di hoóidde, añárar zibá niki Ustad Háled sáf asé Arkanor zobinor mazé, tañí héndilla kessú muhábbot wala boni faribó, fighter ókkolor ar kessú báiyain ókkolor, lekin Amir sáfor muhábbot yián ekkán alok, Ustad Háled sáfor muhábbot yián ekkán alok. Héndilla Cék Burhán sáfolla ze hodúnottu muhábbot asé, hé íbar muhábbot ekkán alok, Amir sáfor muhábbot ekkán alok. Cék Burhán sáfor átor mazé ze Amir sáfe añgúi goddé tákile, tóile zendilla niki Hafizullah Amirul Muminin Commander in Chief Abu Ammar Jununi sáfor dilla muhábbot accíl, e muhábbot yián Cék Burhán sáfe zurai no faribó, héndilla Ustad Háled sáfe yó zurai no faribó. Tóile añárar yó muhábbot goré dé asé maincé, uggúa añárar yó muhábbot goré dé asé, añárare muhábbot goré dé, híin uggúa alada muhábbot, uba uggúa alok muhábbot. One hétokka mazé zaiyaré buzíba, Amir sáfolla ziín niki bura hoiyé, híin monmani hoiyé, tóile tuáñr Amir sáfolla zendilla niki monmani burai ókkol goijjé, héndilla tuáñr soman Amir sáfolla 100 percent mazé 1 percent gorí giyé dé tuáñlla 99 percent gorí zaibo, cótor mazé 100 percent gorí zaibo monmani burai. Tóile acá gorí de eddúror mazé añár hotá hín motámot buz faiyó bóli. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Añárar amir gireftar ónor baade endilla beca beci endilla Rohingyar murubbi ókkole, Rohingya nojuwan ókkole dua goródde táibo, mor Rohingya zator fighter bái endóre hoó zadde. Honó añárar amir ziyólot gireftar ónor baade honó eçé honó zonottú honó tukobbori aiyaré, héndilla dase gar guthai aiyaré, honó e tonzim ibá honó luksánot zaibo óine, eén hoiyaré dhoror mazé Allar hañsé nitti renji óiyaré, nitti perecan óiyaré, nitti córmida óiyaré, nitti dhorai dhoraiyaré Allar hañsé foriyad gorédde beca beci Rohingya ókkol táibo. Mor ziín niki ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr báiyain ókkol asó, mor Rohingya zatir báiyain ókkol asó, onoré hoó zadde. Ar héndilla ARSAre guide goijjó de, ARSAre guide goríbar asé de murubbi ókkolóre aññí hámic kom hoói, héndilla murubbi ókkol ziín niki baár decót asó, onorá hámic kom hoói di, añárar zibá niki Rohingya zatolla tonzim óitte, tonzim ibáre hondilla goríyaré age boçái faribá de, ze foundation niki ze amire zurai aiccé, hé foundationor mazé mazé héndilla kaidin ókkol asé de, itará dase solve gorí fare de. Ze amire foundation tuli aiccé, hé foundationor mazé mazé ziín niki kúñça ókkol asé, hé kúñça híine dase tíya gorái rakí fare de. Tóile e esla, e sóiyi bussán onoráttun hámic kom amiror hémayotor mazé aiyaré hámic kom dase komor muúntu e elómoré neti jari gorát táfuru. Zodi ér bútore onorá héndilla honókkan kukiyar loi zodi onorá zodi hálot ókkol goródde óite gile, onorá nizor nizor théngor mazé nize nize kuróil marodde, yiánoré buzíba. Yar age añárar amir accíl de thaimor mazé tonzimor uore luksán aibó falla héngoiyaré báfila de. Ekonor báf honnúa, ekonor political hondilla óiye héngoiyaré hoódde óile, ze niki amir sáfore bad diyaré, amir sáfore fissá rakí, fidhór rakí, one dase muúmikká aitó saibá, one dase muúmikká tultó saibá, ar zonoré, one yó hálak, uti yó hálak. Kiyólla, honó to tarifor mazé aái nofaribó de, Amir sáfor dóilla, Abu Ammaror dóilla, Háfez Atabullar dóilla, honó to aái nofaribó de, híbar dóilla ham honíke gorí zai nofaribó de. Arkanor zobinor mazé Ruáingga zator koumolla bóli. Yián Arkanor zobinor izu fizu zol hoóde yián, yián Afganistánor mura no, yián Siriyar mura no, yián héndilla Somaliyar mura no, yián óilde Arkanor zobinor mura. Ei mura yiánor mazé honó gula gala nái. Gula gala asé, ze gula niki faikkucciya há, ze gula insane há, hé gula gala nái. Oinno oinno decór murar mazé héndilla insan ókkole há de gula gala ókkol toiyar ó. Hé izu fizu zolor mazé zindigi gorí, zindigi salai, zindigi guzari faribar nezamore banai de híba óilde ekmatro Hafizullah, Amirul Muminin, Commander in Chief Abu Ammar Jununi. Hé amir híba Arkanor zobinor mazé tákiyore nizor koumor, nizor tonzimor lidari goijjé de, amir goijjé de, amiri ham gorí giyé de. Hé amiror muhábbotore añára fura Ruáingga koume honóttot eri di no fari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, thánda demake, thánda soc loiyaré onorar muntu ekkán voice ore lamor. Onora thánda demake, thánda soc loi buzibálla buli kucíc goriba. Ji, añárar Hafizullah Amirul Muminin, Commander in Chief Abu Ammar Jununi, ye Arkanor zobinor mazé goliyaré Ruáingga zatir mehénotore goijjé, tañí ehón Bangladecór ziyólor mazé asé, ze honó karon loiyaré íba ziyólot asé, íba rihái óibo de yián 100 percentor mazé biccác asé. Bangladecór hókumote incállah Allar rahámot loi Ruáingga zatir kamiyabilla buli íbare rihái goríbo de yián añí biccác gorí, onora Ruáingga zatiyo biccác goríba buli acá ummid rakkí. Yar baade hotá hoitó saidde honnán buli hoilé, añára ze niki Ruáingga zatilla buli hoi mehénot gorí Arkanor zobinot ók, yáto baárer decót ók, añárar amiror hókuman, añárar amiror ojuttan tákibolla buli, añárar amiror elóm ziyán niki accíl, e elóm yiánore onora hár thaimor mazé añárar amirore muntu rakí, onora zodi e hamore gorí zodde óile, koumor muntu no asé muhábbot beca beci táibo, Allar muntu no asé muhábbot beca beci táibo. Ar endilla duniyai dottoror mazé yó asé beca beci kamiyabir mazé zaiyum. Hondilla héen hoódde óite gile, añárar Hafizullah Amirul Muminin, Commander in Chief, aziya Bangladecór ziyólhánar mazé gireftar ónor baujud yó héndilla moidanottúno ibár hókum sára honókkeda abasore no kúler. Ar Ruáingga koumor zin niki gaid gorí accíl, itará yó de asé honókkan bit bathor no aiyér. Endilla hoiyaré hamman soledde e ojutor mazé koumor muhábbot aró bec baribó, duniyar muhábbot aró bec baribó. Allah Robbul Izzote añárare aró beca beci kamiyabir mazé loi zai dibo. Tóile e hotálla buli onora añárar Ruáingga koumor amir basór buli hoódde, ar amir basíbolla buli hoi endilla fozat ókkol, fitina ókkol goródde Malaysiattún, endilla Caker, toré hozar, ar uggúa Umar, onoré yó hozar. Mone hoilé Amir sáfor bái ógoi, mone hoilé Amir sáfor baf ógoi. Amir sáf zinda asé de hétolla buli, Amir sáf ziyólot asé de hétolla buli, Amir sáfore endilla riháilla kucíc gorá foribó. Tóile Amir sáf ziyólottún riháir kucíc nogoríyaré, yiánor mazé onora nakam banaiyaré nofaríba. Koumor muntu de asé onora héndilla nize amir boniyaré héndilla moidanot asé de tarare hókum solaibolla kucíc goródde óite gile yián bilkúl no óibo. Ar héndilla moidanot zobinottúno héndilla amiror icára, amiror icára mutabek de asé ham gorí faribó de, amiror icára sára zodi endilla ekkán ham gorédde óite gile, yián ma faida hol no táibo. Añí yiánoré bicí duróttu aníyaré dekír, bicí duróttu báfiyaré dháke aní dekír de, onorár bútore yó endilla honottor solfesal no óiba buli añí acá gorír, solfesal no goríba buli. Allah de asé onoráre giya ki sóhi salamotor sáte raikké, sár miyó endilla sóhi salamotor sáte rakíbolla, endilla afosor mazé, onorá ziín dhaidhór ókkol asó, onorá de asé ettefakor sáte, ettefaki mocuwara loiyaré, endilla Rohingya koumor adol hamoré gorí zaiba buli acá gorír. Allah Robbul Izzote aró ettináre bec adol gorí zaibar toufik dan gorouk. Onorá ar uggwá Rohingya zate de asé yiánoré kucíc goríba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.